እየተቃወሙ ነው። ይሄ ደግሞ በእኛ ለሚሆነው ነገር ሀገር ይስማን፣ ሀገሪቷ ትዝማን። ይትከኘ ነው አደገው ቄሮኑ አደገው ከረኑ አደገስ ማን ከኘ ነው አደገው ከለለብሰና ፓርቲ በላሊና ቤኑ አዱብስ Anotun festival se tofwal. Ila, ajol. Wanda tokko nalama wanda tokko fa nama pani jettanu. Fudhatu gonku matayu fudhatu. Namni maqaan keessan darbe fudhatu. Maatii wareegamtootaas ta'e maatii qaama miidhamtootaas ta'e fudhatan. Sababni isaa maatii ijoolleen haban miseensi hafe. Mirga Kenya Almachajira Nuti Siyasarra Bilisa Amolen Magala Bushwatu Esa Bulchajiran Unju Amole Siyasati Nunanesan Nutigaru Mirga Kenya እኛ ማንን ፈርተን አንሄድም። ህግን እንፈራለን። ለምን? ለህግ ነው አይደል? ይሄ ደማችን የተከፈለው ለዚህ ሀገር ለዚህ ህዝብና ለህግ ነው አይደል? ለዚህ ህግ ደግሞ እስከ መጨረሻ ድረስ እንታገላለን። ገብታችኋል? በቃ ህግ ተከትለን እንሄዳለን። ሮብለታ እሱ መልስ ይንገረን። ሮብለታ እሱ መልስ አልሰጠኝም ካለ ዓርብ ዕለት ሁላችን እንገናኛለን። ግልጽ ናችሁ? ዓርብ ሁላችን እንደዚህ እንመጣለን። የሚከለክለን ሰው ካለ ያኔ እናያለን። ማንም የለም። ማንም ከህግ በላይ የሆነ አካል የለም። ይታወቅ ፈልጋለሁ። አሰራርን፣ ደንብን፣ መመሪያን፣ ህግን ጠንቅቀን እናውቃለን። ስቲከር የሚለጥፈውን ከተማ ውስጥ ከጫፍ እስከ ጫፍ ስቲከር የሚለጥፈውን እያደኑ እያሰሙ ነው። ዛሬ የወጣነው ከኢትዮጵያ ህዝቦች ፍረዱን። እኛ መብታችን ይከበር። እኛ ቤተሰቡ መብታቸው ይከበር። እኛ ማንም እንዲነካን አንፈልግም። ዲሞክራሲ መብታችን ይከበር። ለማንም ፖለቲካ ፓርቲ አይመለከትም። አንወክልም። እኛ ምንወክለው የህዝባችን ዳር ድንበር መቆማችን ነው። እኛ በተሰጠን ግዳጅ በከፈልነው መስዋዕትነት በክብር መተናል። በመጣነው መሰረት Dina biyarra balleessine lafa keessa seensifne lafarra ciistummoo dhabne. Kanaafuu uummanni keenya qeerroon keenya qarreen keenya nu haa dhaga'u nuuf jedhee haa ba'u. Warri ala jirtanis warri keessaasis nu dhagaa boordiitiin maqaa boordiidhaan kaabineetaa maqaa isaanii zirzirii baasee kennuufiif jedhaa jira. Agasinya nuuf dhaga'amu har'aa kaasee nullee waan jiruuf sagalee keenya dhageessifachaa irra nu dhaga'amu. Nuti sabni Oromoo ija keenyaan argine. Kanaafiyyuu bulchiinsi magaalaa Bishooftuu itti nu gaafatamu. Raayyaa ittisa biyyaadhaan kaabineedhaan guutee lafa kennuufiifidha. Maqaan uummataa raayyaa ittisa biyyaa maqaan nam tokko iyyuu jiru. Allaa kuturii jiran jiru. Waajjira keenya wajjin mirga keenya
Minash